Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Julius. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Julius kunamlat ta kumakanyakon. Ay ayatak unay ni Jonah akaayan ayat ko. Manipod inaklon na ti ayat nga indaton ko, nabukal metten dagiti arapaap ko apara iti masakbayan mi ken tibuklen minto a pamilya. Gapu iti dayta nagplano ak nga rod nga agabrod. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Nay, kasangsangpet mula ang anak ko nga rumwar ka manain. Wala nang. Sa dino mananay at ipapanam. Di mo kunaan. Amapan ka manan iti ayan dagiti babarkadam nga awan ti amuna no di ti uminom. Ah? Ninanang mat. Puno ba ti bagbagak, Julius? Ang mga nusumangpet kan tumanan iti tinga ti rabiian na barbartag. Sana ka mapanidya, nanang. Mapanak iti ayan ti kaayan ayat ko. Ingkarik kamin asarong karak ita ijitagos na. No kasta. Adan ka ayan ayat mo, Julius? Siyempre, nanang. Apoy, kapoy. Ay ka, nagsaya mga rod. Nupudno day na nga ibagbagam. Iti kasta, makaasawa ka metan. Ninanang mat. Asawa adagos. Agure agurnong kami pay. Ay ka, nasaya at may. Nada kasta panunot yaw. Ay ka, iyam-amom to nga rong kada kami ti ibagbagam anobyam Iti kasta, maam-am mo mimetan ti agbalin a manugang may. Uwe, nanang. Awisag to dito'y balay. Sige, idnakon. Sige, agan-anad ka nga raw, anak kaw. Kasla na unag ti pampanunutam Julius. Ako, Jonah. Itay ka pa'y apalpali iwan. Kasla di ka makaid na. Adda ka di parikot. Anya nga tanong agabrudak. Anya? Kurang ka kami ti sweldok iti pagpapaayak a kumpanya. Iso hapang panunutag nga agabrudak langan. Tapno darasa ka nakaurnong. Julius. Para matlakad at na dahito yung aramidak. Para iti masakbayan ta. Kanaysa. Kaya't kung ngayong grandin to ti kalaysa ta. Addakan ka dayta, Julius. Angam no siya klamay sa. Okay akon iti simple lang akalay sa. Saan ta pa'y matkit di nga agasawa? Tapno lapdan ka iti anyaman a desisyon mo iti biyag. No anyaman dagiti planom, suportaran ka. Agyaman iti panakawat mo, ha? Agyaman ak. Gapot na suportara mamin nga raramidak. Uy, Manong Julius! Oh, apay, Yvette. Pudno ka dito ibagbaga ni Nanang? Nga, anya? Nga, dan ka ayan-ayat mo Well, apay aya? Aya? Oh, apay akas ladi ka mamati? Ay, sadmat nga iti kasta. Kas na first time mo ngamin nga ibaga nga dan girlfriend mo. Anya? Samot Jack man mo. Ang naido matiragsak amarikrik itinobya kita. Saan akas kadag iti sigod nga nyaw awit ko?
Ay, kat ipashare mo nga ron dito'y balay ati ibagbagam akaayan-ayat mo. Iti kasta, maam-am mo mimatan. Ay, kat wala. Yawid mo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo mi. Wen ka di. Ipasyar kong to dito balay. Madanon to na ita, ading ko. Nay, narabiyan ka matading ko. Ay, wen nga rin manong. Nangan kamin, ingkalatay di kusina. At daing bati mi aparakan ka. Di na ka nauray mabisin mo't taninanang. Nanganak ko manong. Nagluto ngamin ti girlfriend ko. Iso nanganak ije dagus na. Sakbayan na gawid ha. Makasta. Kat kaano ngay ayam among pada kami ti girlfriend mo? Ultimo nagan na, di mi pa amam mo. Ha? Ay, ko manong. Dumanon tulot ta. Busy pa ngamin iti trabaho na. Iso jak pa'y maipasyar ti balay. Inatiw na ko na manong mo Imbag ka pa itadan girlfriend mo. Siya nga. Ay, awan pa'y. Awanan. Ang laklakayak sa talaga na baro. Anya? Ay, sana manong. Sayang ti puli. Patsya ka dumtang tumot lang ti babaya kagasat mo. Manong. Ay, kaya't kumatuna yun ti mapanagpasyar iti balayo. Iso na laang, tabi si akpay mat iti trabaho. Kanayon ti overtime ko. Sana bale. Mawatan damat kit di balay. Imbagak busy ka iti trabaho. Sakat madama mo ti panangipagnak kadag iti papeles ko. Imbaga ako na mamimpinsan ton ti panangyam amukan ka. Inton agkalaysatan. Anya? Nagdagulit da ngamin. Talaga kayat da kan ama-am mo. Bayam, tapo masyarak tulat ta iti balayo. Uray awan ka. Ha? Wala. Ay, manulaangan alawas ti urayan. Ag-flight ka matan. Wan nga ron. Angam sana bale. Dulang matatawan ti saan ta pa nagkita. Sa bagay matkit di Ngam ipromise mo kanyak Kanayon nak nga awagan. Katwa na. Mabalin ayamat adi ka awagan. Kaya't ko nga i-promise mo mat kanyak. Nga urayam ti panagsublik, wan? Wan, promise. Napudno ti panagayat ko ken ka. Ket nakasagana ak nga aguray iti mano atawan. Ngamin, si kalaang ti lalaki nga agtagi ko kanyak. Dayta ti kanayon mo alaglagi pan, Julius. Panagayat kan panagtalag ti kapapatkan. Tapno agbayag ti long distance relationship. Uy, long time no see ka nakan. Wan nga radangkal. Manumutan atawan na dita nagkit-kita. Pakaragsak ako na iti kadamita dito in Dubai. Thank you, Uncle. No saan aga po kada kayo? Sa anak-anak kadanon dito eh. O ano niya, nakan. Pakaragsak ako na at tulungan ka. Amo ka ka ba alam tag trabaho dito abroad? Ah? Ala, ang hinada ka pa'y. Kalpasan na. Maganta yun. At impaysaga na kapag sasanghuan tayo. Hello, Jonah. Hello, kumusta kan, Julius? Ayos lang. Pasensya ka lang kumanwan. Ngamin, ababa lang ti oras ti panagsarita ta. Tunggal umawag ka. Nabiit ngamin at talaga ti break time mi. Okay lang. Awan parikot iti dayta. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Naimbaglangan. Taman nakaawat ka akaayan-ayat ko. Ay, no saan lang. Jack Lamon. Manya ka mo't. Maawatan ka kunak lang arutan. Ngamin, amok mo't ngagtrab-trabaho ka para iti masakbayan ka. Agyaman Jonah. At adamanan nga ayatan ka. Gapo iti kasta galad mo. Sana bale. Inton day off ko. Uray may saal daw ti panagsarita ta iti cellphone. Anya? Ala, agmeriendakan. Tapno makasubli ka adagos iti trabaho. Agan-anad ka akanayon ditawan. Wen,
Kat agyaman akman ng Jonah. I love you. I love you too, Julius. O sige, bye nga Rodan. Kumusta yung magtitrabaho mo ka, anakan? Okay, matanggal. Medyo maikawak. Ang mairwamak tumit lang. Wala. Kastak mo lang ididamok dito eh. Ang gusto, tinakunam. Mayroon kang tumit lang. Ang siyas naman hindi. Pangururayan tama, kaluto ni ang tim. Una, Uncle. Ramanan taman mo, ti arak dito balasyo tao. Uwan! Espesyal karak dito eh. Hello, sweetheart. Pasensya kan, Julius. Nasakit yung ulo. Kaya't kunti maturog. Baliwan tanto lang ang tagsarita. Bye. Hello. Inidip nanti cellphone na. Baybayak pa lang. Amangan no nabanog lang iti trabaho na. Baliwak to langan nga awagan. Apay ka, anakan. Kasla nalitay ka. Apay, ada parikot mo. Ha? O da parikot mo. Di kag pangadua amang ibaga kanya. Ano kanya antim? Uncle? Awan sa baling agtitinulong no sana da tayo mutlang. Nang runah kita da tayo dito sa balya pagilian. Adayo tayo, kadag iti patpatag tayo iti biyag. Panunutok ti girlfriend ko, Uncle. Apa iti girlfriend mo, kanakan? Nadlaw ko kasla nagbaliwan ni Jonah. Saan na nakas iti sigod? Di namat sungbata na nagiti awa ko kan kuana. Di naksamatan mauray. Nagati kahit mo suwan, kanakan. Tugalawagak. Kaslawanan ganas na makisarita kanyak. Namuak mapanpay gaya man iti bar. Nukas dyan nga awan trabaho na. Kanayon kano iti pag-iinuman. Ay, kahit amangan, numapanlag, palpaliwa, kanakan. Mariribu ka na, Uncle. Panagrik na. Kat di na kung kaya takasarita. Ay la, amangan usospesyon lang dahi, kanakan. At tinasayat, awagam, kitagsarita kayo anasayat. Tapno masulbar, di parigot yo. Hello, Nanang. Ay, hello, anak ko. Kumusta kan? Kumusta matanda uncle mo, Franco, kanti pamilya na? Nasayat damod, Nanang. Ay, nasayat nga ron, ano kasta? Sika, kumusta ka matan? Okay ak lang, Nanang. Iso na lang. Tapang panunutag ti kaayan-ayat ko dito Pilipinas. Tapay man. Parekot ko nga ron, Nanang. Kaslawanan tinamnama kada kami adwa. Nay, ayat kayat mo asawan, Julius. Nadlaw ko nga minti panagbaliw na. Di nansan mauray ti panagawid ko. Ha? Nasakit na panunutin. Ngay madayo ak, gapo iti arapahap ko para kan ko na. Anagsakripisyo ak nga umadayo. Tapno agtrabaho. Mahay na kasta talaga, anak ko. No talaga nga isuti parakin ka. At dalang tawagas, tapno maurnos, ti saan nyo ang nagkinaawagan. Nanang, Amom ka day nga damat ton girlfriend ni Manong mo a Peter. Agpada kayo nga da kaayan-ayat na. ay kit nasayat no kasta. Nasayat no adan kaayan-ayat ni Manong. Ibagam ki din na, tagkalay sadan. Iti kasta, saan ko nga unaan? Ah? Ay, wan anak ko, ibagak tunay takin ko na. Ay, awanan. Talaga din akong sungsung-batan ni Jonah. Manungal daw adi na sungsung-batan na kitawag ko.
Apay nga takas jalatan ti kalakati pa nangisina na kanyak iti text. Dahito iti rigat ti long distance relationship ako nada. Ado dagiti pasamak asa na mapakpakadaan. Jakmat nga ron makasarita. Ngamin, adak mo dito yadayo. Sakat di namot ka tasong batan dagiti awag ko. Kasanungatan. Anya tirong bang aramideg. Kasta talaga ti biyag ka na. Uncle? Anya kay garod, no saan na ka na mauray ti kaayan ayat mo? Tinapatag, ket nadalos ti konsensyam ngawan ti madingar aramidem iti kaayan ayat mo. Nagsakit la panunutan, Uncle. Sana nalaka para kanyak ti umadayo. Ngem da ito yung ngamin ti amok awagas. Tapno darasa ka makaurnong. Para matlaan ka na kami. Ngem da itamot ti saan na maawatan. Mas dawak lang. Tapaya kasi kalakakan ko na. Ti bangitix nga agbreak kamin. Ano slaan ka na kan? Nalabit na saan nga iso ti babaya para kan ka. Dumteng tulat ta ti babae ang makaawat. Ken mangipatagkan ka iti napudno. Agyaman ang itipon magbagayo, Uncle. Uray ka sana. Ket malagan ang tiriknak. Gapo kada kayo. Hello? Hello, Jonah. Agyaman ta sinong batam ti awag ko. Julius. Wen, nagusarak iti kabarbaro a number. Gapo ta di mo matsong batan dagiti awag ko kan ka. Kaya't ka makasarita. Talaga ka di nga awanan tinamnama, ama urnos ti amin kadata. Pasensya kan, Julius. Ngam di mo't imbagak matan kan ka, nga awantan. Kanjak kabailan ti long distance relationship. No si kakit kabailam, saan kanya? Ha? Iso apang nga asim. Di na ako nariribukan pa'y. Adan boyfriend ko. Kat umadanin ti panagkalay sami. Pasensya kan no di kan na oray. Pudno ang nagkariakan ka nga orayan ka. Ngam talaga siguro asaan adata ti agkagasan. Sorry, Julius. Di mo ko maaramidan ti kastoy kanyak. Maasik ako madyon, ha? Sanak mat ngay madayukan ka. Para lang iti bagik. No dikit para kadata da ito eh. Uli tagtagkid daw iti pamakawan, Julius. Pasensya kan talaga. Manulagan na lawas ti urayan. Kanak-kanak. Agawid ka matan. Wen nga rin, Uncle. Kasla nagbiti do atawen na pa nagtrabaho dito i Dubai. Wen nga rin. Awan ka ma. Kano ti kasar ni Manong mo, Peter? Into na umoy abulan, Uncle. Umo na alawas ti bulan ti Agosto. Apag iso ti panagawid ko. Matindarak ti kasar ni Manong. Muna. Ay, daron mo tulatan ti panangkablao ko kadakwada nga gasawa. Sana ka makaumay. Agam sana bale. Tada ipawit ko kung kaarigalog kadakwada. Iti agbalin nga asawa na. Walang kal. Sigurado ang maragsakan da. Agasam? Ad dati maar ka Manong Julius. Sika talaga, Ivet. Di ka madanagan. Uray di mo ibaga agwapo ak. At dalat na pasalubong mo. Ah? Ay na, jak may ladawat kiragsak ko anak kakita ken ka anak ko. Ay, naimbag man ta sinmurot kayo dito airport, nanang. Ay kawan magagaranak nga minuna yan na makakita ken ka anak ko. Kailiw na kauna yan ni Nanang Manong. Ah? Ni Manong Peter ngay. Apay asaan na si Murot. Ay na, makumikom da mga asikaso kadag iti masyapsyapol para iti panagkasarda iti nobya na. Ah, kasta ka di. Kunak no si Murot da itinobya na. Amwak kumamot agbalin nga ipag ko. Isa na balay, maamam tumat lang inton madamdama. Apaman ang makaawid tayo ija balay. Amaw,
Nagpinta sa babae. Siksay kan kaubingan na. Ayan. Ay ka, jackpot nga ron ni Manong, ha? Maala, gusto dahi tan at chismisan niyo, Manong. Agawid tayo kit din. Sigurado nga agur-uray dan ijabalay. Jonah? Julius? Sikat ti girlfriend ni Manong ko. Lukas ta. Sikat ni bagbagan ni Peter akamsat na. Unay matlakid din ti pan na kairanrana na. Pasensya kan. Ngamyak amo si kagayam ti kabsat na. Awan mat ngamin nadakdakamat na anagan. Kan awan mat apulos ladawan amakitak dito balayo. Julius, awan makaamungad na palabas na. Iso apang asim. Tasaan mo nga ibaga iti uray asino iti pamilya. Dayta lang ang tidawatakan ka apabor, Julius. Amom ka ding aging gaita. Ket ay-ayatin ka pailang. Julius, pangasim. Lipatan na kuman. Saan adatatin na ituding para iti tunggal maysa? Nakiwin naswas ka kanyak. Gapot ako na madina kung mauray pa'y. Gamti kabsat ko gayam tinangisukat ang kanyak. Baklon ko. Kinalaglag ang tiriknak. Nasabali ko matao. Ngimsan met. Tatipay mismo kabsat ko. Pagawanan na kuma, Julius. Aklunak nga inayat ka mag-idi. Ngam na po kaw dayta, idi pinanawan na. Nasdaawak laangan. Idi mariknak nga agayatak matan kini Peter. Gapo iti kanayon apanangan andingay na kanya. Gapo iti kaawan mo. Iso apang nga asim. Taawan ko man sa bali ang makaam mo iti napalabas na. Nang runakit manulaangan nga aldaw. Agkalay sa kamin iti kabsat mo. Miss F, Jack maawatan tiriknak iti daydi agundaway. Jack impagarup at isigod akayan-ayat ko kat iso ti agbalin nga ipag ko. Nang runa kat tunggal bumangonak iti agsapa, makitak ni Jonah kanti kabsat ko anaragsak iti mismo abalay mi. Miss F, nagsakit unay tiriknak. Kasla madudog ti pusok no makitkitak ti kinaragsakda adwa. Gapo iti dayta apasamak, nagsubliak nga ro dito'y balasiw taaw, barang mailiwliwag ko ti saem amarikriknak. At damat dagiti babae amakurkurso na daak. Isu na laeng takasla mabuteng akon nga agayat manen. Ngamin, jakon kayat amapadasan manen ti masaktan. Aging galangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Julius. Agyamanak pagayam Julius iti impatulod mo apakasaritaam. Kasta talaga ti biag. Adda dagiti banag winutaw adumteng iti biag tayo asaan nga agtalinaad. No diket mangibati iti adal tapno agbalin tayo pay amas natibtibker. Talaga siguro asaan ada kayo kani Jonah ti agkagasat. Adda gundawa iti amin abanag pagayam ko. Ammok nga aglunit tumatlaang tinasugatan a pusom ket agrusing tumanen ti ayat. Ket mamatiak adumteng to ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Julius ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag
nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Maminsan pay, agyaman kami manen kadagiti likes, comments, ken kablaawyo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Ket pagyamanan mi unay, ti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, kadagiti drama tayo, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biyagita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpaylinged itinagan a Melanie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Melanie. Tubuak ti Curimaw, Ilocos Norte, ngem agtrab-trabaho ita dito'y Baguio City. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko. Barang malag-anan met to'y barokong ko, numayibkas ko tirik-rik naak. Agingga ngamin itakat na lang tupay laang itilagip ko, ti pasamak anang ipaay iti saem iti biag ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Kayat ka sa wanday ka, nga gayan ayatan, Melanie. Katwan inaklon ka nga roda, di agayan ayat tamutan. Ay na, agyaman ako ni Melanie. Kunaklakid din no awan namnamakan ka. Anya? Ay na nga tanong dumanong kami. Iti kasta, pagsasaritaan tayong ti panagkalay sa ta. Anya? As in? Talaga akayat mo kat dumanon kayon adagos, Oliver? Una, 35 kon. 32 mon. Mapanan ti tawan. Amang ano saan tanton amadaan ti anak. No itantantapay lang ti panagkalay sa ta. Wan ngam awan pa'y makatawan manipod na gamamuta. Kan talulaang matabulan ti panagaram mo kanyak. Amamon ta pa'y kumamat at itunggal may sakbay ngagkasarta. Ay kit, mamamutan to ti tunggal may isa kadata. Kabayatan ti panagdan nata. Ay ayatan ka. Ay ayatan nakmet. Isungawan nga rot palikot. Agkalay sa takid din ta na sa papay. Magagaran ako na maadaan iti anak. Anya? Sika nga rod isuti ko nam, Oliver. Nakaluto akong bakit. Mangan ka pa'y. Sakbay asumrek ka iti trabaho. Ay, no, wow. Nagsaya at kat gaya man ti ada asawa na. Ada agluto, aginaw, aglaba, kan aglinis dito yung apartment ko. Siyempre mo na. Di mo't inkarik apagserbian ka. Agingat mauli nga angas ko. Bakit? Alawanan. O, kat agidantan amangan lakay. Guna. Anto iti plato, kan kutsara. At timutin na po eh. Agyaman naglakay. Kaya ti paborito mapamigatan. Daing, kan linambong nga ugot ti kamuti. Wow! Talaga nga mom dagiti paborito ka. Una, rumbang lang mo. Tas ikakat nga rin ti asawak. Mala, manganta nga ro den lakay. Aywan gayam. Kunakman no kunam amapan kagsapul iti mabalin mo pagtrabahuan. Ay, uwin. Rumuarak, apaman na makapanaw ka bakit? Aglinisak pa ito apartment. Hello! Good morning, everyone! Good morning. Wow!
Masapa kay ta, Melanie. Yes, of course. It's Monday, you know. Ay na, blooming ang Mrs. Friendship Maaliwalas ang mukha. Sinabi mo pa. Oo, ikaw na. Ikaw na ang bagong kasal. Ah? Ay, oo nga, no? Ay, bonggacious friendship. Ay na, saan la dahita? Bagong sibog pa, Yeah? Sika talaga, Maki, ah. Angam, pero angam. Kumusta nga kadamat kaidan na friendship? Siyempre, naragsak. Ngamin, ada kain inagaw ko iti ulas. Ada agluto, aglinis, kan, aglaba kadag iti mureng ko. Ay, wow, bongga. Ay, ay nagsayatan nga no kas na friendship. Sana all. Ay kat agbirok kamat ngaminan a iti kapkap na kam, tapno saan kan apuro sana all. Kumusta nga iti panagsapol mo iti trabaho lakay? Ada ka di matlaang na-applyam? Ay, awan pa yung bakit? Nagmalmalama ka nagsapsapol ili. Talagang awan? Okay laang day talakay. Patsyak ang makasapol kan tumatlaan. Sabay ko mga rod bakit? Wen, di ka di maawanan iti namnama. Ay, win gayam. Hmm? Anya day ta, Oliver? Ang mga nuwad da kwartam dita mabalin na buludan. Pangan ano am iti kwarta lakay? Maala ako may iti hulugan na motor. Iti kasta, nalaklaka ka makasapol iti trabaho. Narigat ya kumpumyot namin. Narigat mo ti magmag na. Sapay, nagpulot ti panawin. Sana bale, tasyak to ti mang bayad iti binulan. Sige. Manong iti kasapulam tapno makayruar ka iti motor. Umanay siguro ti 5,000, bakit? Okay. Agkuyog tangaro darumwar inton bigat. Tamapan ko i-withdraw ti kasapulam a kwarta. Ay, uwan bakit? Kat agyaman ako unay, Kumusta kayo mat dito'y, Melanie, anak ko? Okay kami laang matnanang. Imbagman ta nakapasyar kayo? Tadda na kay baga kanya. Nga aging gaita kat awan pa'y kano trabaho ni Oliver. Ha? Di mo ibaga si katimang bibiyag kan ko na. Kuha nanang. Saan lang adayta? Nangala pa'y gayam iti hulugan a motor. Di kat sika tagbaybayad iti dayjay. Wala nang. Angam di kay madanagan. Ta saan mo't ngagsarsardeng ni Oliver ngagsapsapol iti pagtrabahuan na. Inal daw matarumrumwar nanang. Sigurado ka at trabaho ti sapsapulan na. Ha? Ne, anya ti kayat yu asawa nanang. Ay sos, agpaliw ka na imbaga nakaw. Saan aga puta ko na ama panagsapol iti trabaho kat mamati ka matadagos. Nanang, amok asaan yu akayat ni Oliver a para kanya. Ang agasawa kamin. Iso apa nga asi yu taaklunan yun ni Oliver akas manugang yu. Aklo nagtaw, inton maipakita na talaga asaan apod no ti atap ko kankwana, Melanie. Atap yung anya, nanang. Asadot ti lalaki anak ki asawaam. Ha? Mano abulan ang tinapalabas. Manipod ko na nga agsapsapol iti pagtrabakwan na. Nga maging gaita, saan pa'y ang nakasapol? Imposible mo't daytan, Melanie. Ang damat ti motor ni Oliver dito eh. Saan nga taarim mo? Oliver? Oliver lakay? Sa dino ti ayan mo? Anya day jay? Nagpiksa nga urok. Itinsamot silid mi. Oliver! Uy! Oliver! Sigamat ganyan, bakit? Anyat orasan? 2:00 iti malam. Nagsapa ka na nagamit. Di mo't 5:00 ti dismissal nyo. Wen, ngam nagsakit ngamin ti ulok. Iso na sapak ang nagawid. Kastaya, umay ka man nga rotag kay data bakit? Kuwan, mabit lang lakay.
Ag-shower pa'y kuma, barang mapukaw ti sakit ti ulok. Saan? Umay ka Ay, kiti. nabanugak ko nakmat. Madamdaman ton, okay? Anya? Anay ko, apay nga agsipat ka ngayon, Oliver! Ada lalaki man yan. Anya, Apay nga rod adi mo kayat? Oliver, nabanugak ko nakmat. Amo mata nagabuak iti trabaho. Di ko nam kiti. Ada lalaki iso adi mo kayat? Di ta ka man langan. Ni, katpapanamon nga eh. Inakagbilok iti pangipapasak iti iliw ko. Anya, Oliver! Agsubli ka dito eh! Oliver! Uminom ka lang, insan. Ag-order ka lang iti kayat mo. Tasyak ti makamong agbayad. Ay, kadwa na, insan. Dita ka ti kaya-kayat ko kanin ka, Oliver. Hay ang buhay. Siyempre mata. Mga opisina ti asawa ko naman. Dakkel ti sweldo na. Ay, man kaya man niya. Kada nasagap ko at dama, gininagawid na kay lugar tayo, insan. Anya tayo tayo, San Mario? Pulimat gaya mo kano damelan ni tisan ama ka anak. Anya? Di mat kayat mo una yan timada na ti anak, insan. Uwi na. Ang mas dawag. Taging ka ita. San ngagsigog ti asawak? Adda ka din makatawon nyo ngagdendin na. Awan pa'y matkid ya. 7 bulan pa'y lang tinapalabas. Manipod nagkalaysa kami. Tinasayat. Iba kami ti asawa, tagpakita kayo iti doktor. Saan nga tayo sa pauna, insan? Manulang mat abulan ti panagdan nami. Naimbag kumaano, natawanan mo it. Ay na insan. Nasay-sayat, dyan nasapsapa amamuam. Tapno amum ter aramida. Ay. Sayang ti puli mano bilang. Melanie! Melanie! Nabartag ka, Oliver. Bibiyang mo. Ha? Apay nga kingkita ka, di ka madlagsi ko gan. Lupus kan sa amin. Oliver, Puliyo mo kayam ti sana makanak. Ni manang mo Shirley. Awan anak na ka ni bayaw mo aruni. Ken kastamot ten ni manong mo Ramel. Awan mo anak na iti asawa na. Giso anak ang punda iti ubing. Apay nga itala na amiris ko. Salbag! Oliver, nabartag ka. Tinasayat, maturog ka pailaang. Agsarita tanto intol mausawan ka. Jakat na maturog. Rumana! Anya, ang nabartag ka. Ang mga nonya pa'y ti mapasamakan ka. Agsi na takitin. Oliver, Nalawag din langit mo. Agsinatan ko na! Agsinatan! Nawatam! Ni, abayin! Ano ti ay daw ita? Friday, friendship. Ay, thanks God, it's Friday. In short, TGIF. Apay ka din, ha? So, kapag Monday, maaliwalas ang mukha. Pero kapag Friday, madilim ang mukha. di na pagang angawan akas tamaki. Ay na, kasanumot ngamin friendship. Saan mo ta na may drawing ti ropam ka po iti kinaliday mo? Unag pa so, Melanie. Nadlaw mi ti kinaulimag mo kadagi tinapalpalabas nga aldaw. Saan ka mo't asigod akastan? Apay, ada ka di parikot? Jack man amo. Kasla nagmaliw mo to ni Oliver. What? Anong ibig mong sabihin, girl? Nagbaliw ko nam? Kasano friendship? Kanayon mo to anabartag nga agawid. Kansaan lang adayta. Kumahabil pa eh. Ay! Wrong. Why? Bakit apay? Sinong nangyari? Ay na, sus apo pakawanam. Nuti pa nagbartak. Okay lang ang siguro. Angam no kumabil ay daytan ti saan anasaya at friendship. Ay, saan lang adayta. Kanayon na pa'y nga isider ti kinaawan anak ni Pailaang. Ipilit na apulimika no ti lupas. Isungaging gaita katsak Pailaang agsikong. Ay, grabe mat ni Oliver. Imbag kumamit no nabayag kayon nga denden na. Angam saan mat, awan pa'y makatawan manipod nagkalaysa kayo.
Kan may sa... Ay, wrongness. Sana nasayat day nga Oliver. Jack magustuhan, tikas nga ugali na. Kat, anyang iti planom ita friendship. Jack pa'y amo friendship. Kasaritak pa'y siguro iti maminsan ni Oliver. Ang no talaga nga ipilit na ti kay kayat na. Nasaysaya at siguro no agsina kamin. Nasaya at matasimbangpat kan Oliver. Aday baga. Kaya't kung agsarita tayo tinalapat. Pangaasim, taurnusan ta ko mati amin kada ta Oliver. Awanan ti rumbang urnusan ta pa'y Melanie. Kinapod nun ha. Imayak tap na umay ko alaen na giti kagawaak. Anya ti kayat mo asawan Oliver. Agsinatan. Ngamin, di nakmat lang maipaayan iti anak. Anya, Lupus ka. Iso nga aging ga ita. Ket saan ka nga agsikog. saan? Saan na pud no dayta? No manugot ka. Mapantag pa-check up iti doktor. Iti kasta, maamuan tano asino ti lupas ka data. Ay na, si ka nga Rod. Tano siyak. Saan ko man ang nagsikog ni Lani? Sino alani? Di babaya, pang ipapapasak iti ilo ko. Tunggal pagkidkidan na. Iso ti pakidin na ak. Ngamin, masikugan. Kat siyak ti amatiin inawan na. Oliver, Iso adi ka mang namnamang agsinublan tapay. Alak amin akagawa. Kat pumanaw akon. Makitam, kulak tupay kay. Talaga apod no, ti atap ko. nanang, Awanan pa inday tanga Oliver. Sadot lang arudan, babaero pa'y gayam. ti pagsakitan unay tinakam ko. Ipilit na lakit din alupas ak tano. Ba nag-asan mo't apod no? Ngamen, adamot ten anak mo. Kat iso ti tinagibid amanong mo aramil. Ay, mala. Husto na anak ko. Awan tinasaya at nga itdin ti panagsangsangit mo. Saan mo arumbang asangitan day ti alalaki? Awanan modo, bastos. Sapay la kumatawan to ti pagbabawyan na inton mauding aldaw. Ang mga nuday tuyan ti karmak. Kapo iti jak panangipudno ka ni Oliver ti amin, nanang. Anak ko, di mo ko mapanunutin akasta. Awan basol mo. Biktima ka lang tima ko na apan na kailawan itinagan ni Ayan. Saan man atila pampanunutin? Anya nga no, agbakasyon ka pa ilaan. Iti kasta, makapanunot ka itinasayaat, anak ko. Oh, Kat, kumusta ka matan, friend? Ay, wala nga Rod. Kumusta ngay? Okay ka ka din, friendship? Okay, akon. Awan rin pa nga pagdanagan nyo kanyak. Sigurado ka ka din? Sure ka? Yes. Very, very sure, mga friendship. Ay, maladingitan kami laeng. Gapo iti napasamak iti married life mo. Isupay sayang mat. Sapay umadanin ti may kadwang anibersaryo kumati kasaryo. Ay, true. Ay, awan nga Rod. Ang amanyangay. Talaga siguro nga aging gaijay laangan ti panagden nami kas agasawa ka ni Oliver. No nga ta imbagam, wano impod nung kin ni Oliver ti kinaaddan anak mo. Gapo iti pan nakailawan mo iti lalaki a pamilyado. Adda nga ta posibilidad na asaan na kaasininaan? Ay, uwan nga Rod. Ngamin, mapanagnaganan asaan ka alupes. Tadakat nga Rod anak mo. Nga iso ti inampo ni manong mo. Di ba? Day talang ti jakam mo. Mabalin siguro akasta. Ang mabalin mat. Nga mga nukarkaro payagurain nak. Gapota jak imbaga ken kwa na ti kinaaddan anak mo.
Ang naibagak mat idikan kwa na, ti mo na relasyon ko. Ay, well, that's life talaga. Ado, dagiti dumtang apasamak, asaan tayo anam-namaan. Ay, tirumbang aramidam ita, ket ag-move on ka. Bye-bye amon dahil nga Oliver. Magpakasaya sila, ah? Sigurado, mapupuran mo ti kararwada. Gaputag lang langoy da itiragsak ti basol. Suron kon. One Miss F. Adda anak ko, itiin mo na anak relasyonak. Nailaw anak ngamin iti lalaki nga addaanan asawa. Ket tinagibi ni manong ko ti ubing. Banag ajak in bagbaga ka ni Oliver. Gaputa ti kayat ti pamilya ket agbalinan apalimod ti amin. Jak amo no biddo ti saan ko apanangibaga ka ni Oliver. Ado dagiti mapanpanunot ko a posible a napasamak no inbagak kenkwa na ti amin. Nga manyangay, talaga siguro akastoy ti makuna agasat ko. Ti maikallay sa santo matlaeng maisina. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Melanie. Ken ka pagayam, Melanie. Diyak mo ti sawak pagayam, Melanie. Angam panagkunak kat nasaysaya at siguro no inpudnom ka ni Oliver ti amin, tapno awan ng gapwan na anangisina ken ka. Ngamin, iso ti makitak arason no apay nga insina na ka, ti kinaawan anak yo. Ngam sa bagay, no talaga nga ay ayatan na ka saan met kumaakas jay kalakaken kwa na, ti basta mangisina ken ka. Talaga siguro akas ta ti biyag pagayam ko. Adda dagiti dumtang iti biyag tayo, tapno mangipaay iti apagdarikmat aragsak, kan mangibati iti saem. Patsyak adumtang tulat ta ti lalaki akagasatam, alakastan pagayam, Melanie. Kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biag iti daytoy agundaway, ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Michelle, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo a Michelle. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawak man pay dagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama nga ingkay iap-upload iti inaldaw. Naawi sakmet ang nagsurat bareng kunak no mapagasatan met a mapili to'y padas ko. Ilingad na kumalatan itinagan a Michelle. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Talo kami nga agkakabsat. Iso na laeng tanasapa ang nakiasawa ti inauna akabsat mi.
Ket gaputa siyak ti may kadwa, siyak nga rod tinangako iti responsibilidad arumbang kuma aparakin kuana. Gaputa na pintas met tinagbalin at trabaho, kinabaelak met nga insakad ti panagbiag mi. Isu na laeng taad dagayam pagpatinggaan ti amin. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, sa dinungatan ayat ti ayan ti paris ti sapatos ko. Awan mat dito yan. Ay, intaray samot din ti aso. Ay, sapay aldawan. Maladawak tukit din iti trabaho. Ay, dayjay. Ada iti sirok ti sofa. Michelle! Oh, nanang. Juday kita ti silaw, ang mga nada kwartam dita. Aywan ngagpay so nanang. Atoy. Michelle! Sa dino te ang mau? Adaak dito'y tatang. Agrubrubatak asumrak iti trabaho. Apay ka di. Umanay ka din day tananang. Ay, wad. 2,000 matibil tayo kay. Ay, kukunti sukli na, Ay, Dapat kwartan din ka balasan ka. Masapula gumatangak iti abono ken sabi daw nga pag-spray kadag iti mulak at araw. manok kumati ka sa pulan nyo ayat tatang. Uman ay siguron ti 2,000. Mabit lang. Atoy tatang. Magyaman na ka nakaw. Sige, mapanakon tatang, nanang. Sige, anak kaw. Agan-anad kawan. Agad nanad ka anak. Kaslada kayat mo nga ibagama ng karol. Ibagam ka din no anya dayta. Itay pa'y adi ka makaid na dita. Kwa? Ibagamon Kwa? Amo mat panagsasarakan inton umay alawas. Isuna lang, tawan pa'y ngamin usaran dagiti kakaanakam. Nairanamat nga awan trabaho ni manong mo. Adtoy. Umanay mat siguron day nga igatang mo iti papel ken notebook da manang. Ay na, agyaman ang unay ading ko. Awan anyaman na manang. Amumot asa anak anaimot no lakit dit adda anak. Awan ka din ti bagam. Awan ka din masapul mo. Sumra ka kun iti trabaho. Ay, kwa, sige, ading ko. Agyaman akmanan agan-anad ka. Sige manang, agyaman na. Anyaman. Itayak pa nga agur-uray iti tricycle. Ngumjak lakit din makalugan. Ado nga min ti estudyante ita. Sakit rush hour. Sabi mo ti papa naman Sumra kak iti trabaho Napumpunumat nga ro dagiti tricycle. Sapay aldawan. Umuna ngamin nga daw ti klase ita. Isu nga daw ti estudyante. No kayat mo, bangtad ka lang iti panggas ko. Tay tulog ka manang. Awan ngamin na bati a kwarta. Eksakto mo't nga awanan ti gas ti motor ko. Ay sige man nga rod. Tani aldawan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Awan mo ti helmet ko. Lumugan ka kit din. Dagasan ta ti helmet ni Manong Rudy. Taiso ti usaram. Sige. Sige. Kumpot ka na yung baga. Michelle, Good morning, boss. masapol ko dagiti a papeles inton bigat para iti board meeting. Isaganam amin dagiti report, wen? One, sir. Di ka pa igaw awid, aging ka di mo malpas na giti papaaramid ko. One, sir. Ken masapa ka lang inton bigat. Ta iasis mo dagiti agsangpet nga umay makimiting. One, sir. Ken kayat nga damalipatan. Ken kayat nga da erasures dagiti report mo. Okay? One, sir. Siguraduam ang maaramid mo amin dagiti imbaga, wen? One, sir. Okay. Good. Anyamat ka ni boss. Inton bigatang timiting. Yung ita na lang nga ibagadag ito'y report. No siyak tumitagbalin a boss. Siguradwak ajak to aramidan kadagiti empleyado ti kasjay nga aramidan na.
Pautangan nak man pa iti kwartam. Nadili ti sweldo. Kat masapol nga igatang iti piyasa di motor ko ita. Impan ko ngaminin ni G-Shop. Mabiit lang. Oh, adtoy. Wow! Ayos ah. Agyaman manang ah. Di kagdanag. Bayadak mo't laeng. Apaman nga sweldo ah, ha? Ay ka thank you ano bayadam. Ngam na saan? Thank you latan. Ni manang mat. Awa man lat pamatim kanya kon. Bayadak nga rod. Promise! Adwak ti baluna. Ado nga mintaramidak ita. Sigurado ang mabisinanak tumanan iti opisina. Adeta, ikarga kon ti inlutok asidaak iti pagbalon. Hello! Good morning, everybody! Oh, manang karon. Wow! Anya dayta? Nagbanglo ah. Nagluto ka iti fried chicken? Wan, balunak iti opisina. Paborito da ito iti anak ko. Nang dumawatak man. Manang, kas makita mo't. Sakto lang dayta a balunak. Ikanak lang arudan iti igatang ko iti manok. Man, alaang man laang ti maysa. Wow! Thank you! Apa yung nagsip nga di tabalay? Brown out nga ta? Adamat silaw dagiti kaaruba. Alam. Oh, Michael, apa yung nagsip nga di tabalay? Mangtad ka man iti igatang iti kandila. Apa iti kandila? Naputdan tayo iti kuryente ah. Ang apay. Sana nagbayad iti bill ni nanang. Anya, katno inikak mat iti pagbayad na idinapan alawas. Diyan ka mo ah. Ang mga nainsugal naman eh. Anya. Oh, ada ka mat manang Carol. Apay ka di? Ah? Unay mat daytan asaludsod mo, Michelle. Amumat nga extension ti balay mi to'y balay. Kas makita mat, ada kami lang iti malikodan ti balay. Ha? Ay ikwa, ti kayat ko asawan, anya ti masapol mo. Siyempre, numabisinan dagiti anak, mapanagbirok ti makan ti inada. Ay sige ta sumra ka kun iti trabaho, tani aldawan. Ops, mabit laang. Oh, apay ka di manang. Ang mga nada kwartam dita. Ha? Saan pa nga min ang nagsweldo ni manong mo iti construction na pag-ubraan na. Ang mga numabalin a pautangan nakpailaang iti igatang ko iti bagas. Kitaam no adapay bagas iti pagbagasan, ta mga lakalatan manang. Di ka kadiagim imot. Alikit din, mangtod kan iti igatang ko iti bagas. Ni, kunak man no bagas ti kasapulam. Mga lakangaruden di ta pagbagasan. Sige man langan. Ala, mapan ka nga rudan. Aguray ka. Apay anak ka tsinelas ka lang nga sumrag. Ah? Ha? Wingag paiso. Ay sus, 30 anyos ka pailaang. Saan ka pailaang anak ki asawa ngam agkabaw kan? Aday ta, adan silaw tayo. Ay na, gyaman anak ko. Ay pasensya ka na. Plano ko maapaadwan di kwarta nga inted mo. Iti kasta, dya kung dumawat pa iti pang grocery. Iso na lang, tadyak man ni naman na maamaabak. Nanang sugal daytan. Talaga nga awan ka siguraduan na dayta. Iso nga rod apasensya kan anak ko. Saan na balay? Saanan ang maulit? Dahil tanti, pagbagak, mersay. Nga anya manan dyanay. Di ka makibibiyang ditaw. Ta saan da ka matakasarsarita. No, ada mabayadan dito yung balay. Michelle! Imbis mapan mo ibayad, insugal mo kidain. Ay, siyak lang hindi pang tadama na kaw. Woohoo! Nakarkaro na. Sikat tipang tidan na tapno ada igatang mo iti arak. Ay, awan lat ang bukong dyanay. Ay, saus. Ay, merci ah. Umin inumak nga agpaisaw, no adayawis na kanyak. Sana ka basta gumatgatang iti arak. Sana akasken ka nga oray la agramramuton ti ubot na iti sugalan. Ay, tumal na ka man dyanay. Di nakpagpungtutan.
Ay na, husto day tatang, nanang. Aga pa kayo kadimanan. Sumre ka kun iti trabaho. Half day laang tisara ko ita. Agawid akmat laang inton madamdama. Sige anak ka. Agan-anad ka. Anya ti ko na, Michael. Nag-resign na kun manang. Anya, kat no awan sapay makatawan mo iti trabahom. Ngam nag-resign ka manan. Jay na udi ang nagtrabahwam, 8 abulan mo laang. Jay mo na pa'y iti dayta, awan mo't laang makatawan mo. Kasanukit kanayon ang madili ti sweldo. Apay ngamin adita ka nag-apply. Kunadamot ngamin na mayat. Kat kasano itan, awan manan trabahom. Amangan numabayag tumanen sa kan tumakabiro. Agbiro ka kadagos manang. Tirigat na ngamin kan ka, nagbiit ka ama uma. Di mo ammo ti aggagat. Di mo ammo nga ipatag ti trabahom. Ti kayat mo, jay mang namnamalatan. Saan ba't nga iti kasta manang? Angam anya, kasta ka, gaputa saan ka nga obligaan amang tad para kadagiti masapsapol dito'y balay. Ha? Ay, kuha manang. Among ka din umano atawanan nga agtrab-trabaho ha? Agsa nga pulon atawan. Ngam adda ka din na urnong ko nga uray basit laang. Awan. Ngamin, naibos amin kadagiti masapsapol dito'y balay. Jak paikit din maigatangan ti bagik iti baro kumamat a sapatos. Manang Michelle. Aggagat ka mata. Makabannog mat ti agtrabahoan niya. Agmay-may sa aklaang. Dualaang ti imak. Tulungan na kumamat. Adamat nalpas mo. Iso arumbang na laang nga usaram. Saan nga amin kayo kat mang namnamalatan kanyak? Mabambanugak mat, Michael. Apay adi muli nagpastin bagak nga ilagpas mo ita, Michelle. Sir, di mat adapay may sangain paarami jo kanyak. Iso aday jay ti inununak. Di mo timbagak nga urgent day, Jay? Urgent as in. Kasapulak itamot laang. Ti kunayo ngamin idikalman, sir. Daytoy ti i-prioritize ko. Iso nga iso ti inaramid ko. Urgent day, Jay, kunakmat! Urgent! Apay, di ka makawawat, ha? Aramidom itan, naawatam. Oh, anya? Apay anak katunga nga kalaan kita. Sir, Ha? ag-resign ako, sir. Haniya. I quit. Michelle! Michelle! Barbaro Aldawan nga madakapay lang dito eh. Anya ti masapol mo manang. Ay, kwa. Dumawat lang itinapudot adanom. Awan gayam karga di termos mi. Oh, Michelle. Apay nga dakapay lang dito eh. Apay, awan ka di ti trabaho. Nag-resign ako. Anya? Angam, apay. Kat no nagpintas ti trabaho. Saan ka de? Ay, sayang mat. Dakkel sa payon ti swildong. Apay, nag-resign ka. Ada ka din nangalakin ka, baro akumpanya. Awan nanang. Ay, kasano tayo pa itan ngay? Apay nga itaga pa yan nag-resign. Amumat nga do ti paggastusan tayo. Sapay na ngalan sa ninanang iti baro aref nga hulugan. Anya? Ay, huwan nga roda. Kasanaw kat daan matan jeref tayo. Nababalaan nga ti down payment, iso ang nangalaak iti baraw. Agam, kasano pa yan ita? Saan ka pa'y kumaan nag-resign? Ano, awang magayam dadu maapagtrabahuam? Ay, huwan nga rod Nanang, manang. Anya ka diti pa nagkita yung kanya ka? Kasla robot asaan amabambanog, nga uray anya a klase ti trabaho kat sigilat na. Anya ti pa nagkita yung kanya? ATM, amay salaang apindot yo iti anyaman nga oras, kat addan rumor a kwarta? Asino ak kadi kada kayo, ha? Tao akpay kadi iti kasta pampamayan nyo, ha? Kukwa. Nay, apay ngay nga agungungat ka matan anak kaw. Sika, manang Karol. Ha? Ne, Idinasapa ka anak ni asawa. Adda ka dinangag mo kanya, ha? Da kayo nanang, uray isugsugal yu ti kwarta nga itad ko. Adda ka dinangag yu kanyak.
Binagaan kayo kadi iti agkakasakit asarita. Michelle, Awan tinangagyo manipod kanyak. Inaldaw akasla agnuang ako may kayod. Tapno lang ang adda maitad ko kada kayo dito balay. Iti na minsan, di na magdak ka di no kumusta akmat. No kumusta mat ti kasasaad ko. No kumusta mat ti trabaho. No anya ti marikrik na. Turog lang ti inanak. Awan ka di ti karbengak amabanong. Awan ka di karbengak nga ginana. Sa anak arobot, kan sa anak amakina. Tao ak, katkas kada kayo, mabambanugak mat. Manang, addan trabaho. Uray saan ka pa ilang agtrabaho? Siyak pa ti makaamo kadagiti magastos diti balay. Ken napintas may ti panagdakil dagiti mulak at tarong. Kasta metan dagiti mulak apagay anak kaw. Panagkunakit napintas ti apit ita. Isu adi mo pa'y pakadanagan dagiti masapsapol dito'y balay, wine. Da kami pa'y ti makaamaw. Sorry manang. Ay, pasensya kan kada kami anak kaw. Nairuam kami nga main. Asika akanayon timang salsalaw kadagiti kasapulan diti balay. Ay, bayam ta kasaritak jay inayaw. Tay sardeng nanti panagsugsugal na. Pasensya kan. No nagbalin kami akampante, gapukan ka manang. Ti kayat ko lang mat kat agbalin anasaya at tibiyag tayo. Angam saan niyo kumamat nga iya sa amin kanya. Mawatan da ka anak kaw. Isu nga ron dumaudawat kami iti pasensya. Pasensya kan na talaga anak kaw. Numaminsan, daytoy matirigat na ti agbalin a natibker. Ngamin, ti ammo dagiti tattao nga adday ti aglawlaw mo ket saan ka amabanbanog. Ti ammo da ket awan parikot mo. Ti ammo da ket agnanayon a napigsaka. Gapo iti dayjay apasamak nakaamiris ti pamilyak a masapol nga addamet katulungak kas maysa a breadwinner iti pamilya. Saan tayo mat amasapol nga akwen wenno obligaan ti amin. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat anabannog tayon. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat nga awanan tayo. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Michelle. Ken ka pagayam, Michelle. Iti kinaado dagiti parikot wenno problema nga intay pagdaldalanan iti inaldaw a panagbiag tayo. Saan adakes wenno kamali ti pannakarikna iti pannakabannog. No ti panagriknam ket nabanbannog ka, sursurwam ti aginana. Iti kasta ket makaornong kamanan iti pigsaken kired ti pakinakam amang sango kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Michelle, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.